Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang tip merawat burung perkutut di musim hujan. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Dan telah pula saya doakan semoga saja kita semua selalu diberi sukses selalu, kesuksesan selalu, kesehatan selalu, diberi rahmat dan hidayah. Ke pada kita semua, uh, tip merawat burung perkutut di musim hujan menjadikan burung sebagai hewan peliharaan dan termasuk sudah banyak dilakukan oleh masyarakat, uh, terutama masyarakat Indonesia. Selain satu jenis burung perkutut ini, banyak diternak dan juga banyak dibuat lomba, dan juga banyak dipelihara uh, di depan-depan rumah, di depan-depan teras, dan lain sebagainya. Burung perkutut adalah spesies burung dalam. Suku kolobidae dari jenis geopelia burung perkutut dikenal memiliki suara yang khas dan merupakan burung yang secara dominan uh, memakan biji-bijian. Uh, beberapa tip merawat burung perkutut di musim hujan. Kesatu, uh, mandikan burung setiap uh, seminggu sekali atau sebulan sekali pada saat musim kemarau eh, tapi jangan di musim hujan jangan sering-sering dimandikan burung perkutut dapat dimandikan setiap hari karena dikarenakan kondisi cuacanya yang cukup panas bila di musim kemarau saja tetapi kalau di musim hujan tidak dimandikan sama sekali atau eh, sebulan sekali bahkan dua bulan sekali bahkan bisa tiga bulan sekali berbeda dengan suhu udara pada saat musim eh, Kemarau atau musim panas suhu udara akan lebih panas eh, dibandingkan dengan musim hujan di saat eh, sekarang ini. Sehingga bagi salah satu cara untuk merawat burung perkutut di musim hujan adalah dengan meng mengurangi frekuensi mandinya. Jadi eh, kalau untuk musim hujan itu frekuensi mandinya dikurangi dan eh, sering-seringlah dijemur kalau ada panas pada musim hujan itu. Yang kedua, jemur burung saat matahari terik. Langkah selanjutnya yang perlu diperhatikan terkait dengan kebiasaan. Uh, penjemuran burung perkutut yang harus dilakukan untuk membantu meningkatkan daya tahan tubuh burung perkutut tersebut, entah itu burung perkutut lokal maupun burung perkutut Bangkok. Ketika musim hujan tiba, usahakan untuk menjemur burung uh, perkutut kita hanya pada saat muncul matahari terik saja dan masukkan uh, ke dalam rumah ketika mulai ada tanda-tanda hujan atau atau tanda-tanda mendung yang akan datang akan tiba. Uh, Entah itu krimis maupun hujan lebat, kondisi ini diperlukan untuk menghindari burung kehujanan atau kedipinan yang bisa menimbulkan beberapa penyakit maupun bisa menimbulkan penyakit, ataupun burung perkutut bisa menjadikan sakit dan bisa mengakibatkan fatal. Yang ketiga, tutup sangkar dengan krodong saat malam hari, jadi diusahakan burung perkutut pada malam hari itu diusahakan untuk selalu dikrodong. Masih sama dengan tips merawat burung perkutut di musim hujan yang disebut uh, dikerodong di atas, yakni terkait dengan kondisi suhu yang lebih dingin. Untuk menghindari burung perkutut kedinginan, terutama saat malam hari dan uh, dapat beristirahat dengan tenang, uh, sebaiknya sangkar burung perkutut dikerodong, uh, entah itu uh, ditaruh di teras maupun ditaruh di dalam rumah. Selain itu, menghindari burung kedinginan saat... Uh, burung itu sakit. Uh, penutupan sangkar juga dapat mencegah masuknya serangga-serangga kecil, seperti nyamuk. Seperti lebah dan lain sebagainya, yang keempat bisa memprior, memprioritaskan makanan yang dapat menghangatkan burung perkutut tersebut, atau makanan-makanan yang mengandung vitamin tinggi dan protein tinggi. E, makanan yang dikonsumsi oleh burung perkutut pada saat musim hujan juga perlu diperhatikan dan dibedakan dengan makanan pada saat musim panas. Pilihlah makanan yang diberikan kepada burung perkutut sebaiknya. Uh, pilih yang memiliki efek menghangatkan atau yang memiliki efek menjadikan burung perkutut itu tubuhnya menjadi semakin panas maupun uh, semakin hangat. Di antara lain adalah bisa kita tambahkan ketan hitam. Uh, ketan hitam dapat diberikan dengan kondisi yang sudah ditumbuk maupun masih butiran uh, agar mudah dicerna oleh burung perkutut tersebut. Jadi uh, tuangkanlah ketan hitam, jangan terlalu banyak, tetapi dicampur dengan uh, millet bisa dicampur dengan E, makanan burung perkutut seperti e, Otek, juwawu dan lain sebagainya jadi perbandingannya e, ditentukan sendiri jadi jangan banyak-banyak kalau banyak-banyak nanti bisa mengakibatkan burung perkutut e, tersebut itu bisa menjadi e, rontok bulu atau brodol e, yang kedua bisa dikasih makanan merica merica yang e, satu butir saja e, merica bu, e, dapat dijadikan sebagai tak Tambahan yang dicampur pada makanannya, atau bisa dilolohkan langsung berfungsi untuk menjaga uh, kekebalan tubuh, bisa menghangatkan tubuh dengan cara merica, bisa uh, satu butir, merica uh, dipecah, lalu dilolohkan. Itu bisa mengakibatkan uh, burung perkutut menjadikan panas, bisa mengakibatkan burung perkutut tambah sehat, dan bisa mengakibatkan mencegah uh, burung perkutut uh, kedinginan, dan bisa mengakibatkan sakit. Kelima bisa memberikan vitamin. Kondisi lingkungan pada saat musim penghujan sering mudah menyebabkan burung perkutut mengalami keadaan sakit. Untuk menghindari agar perkutut tidak sakit, maka tip merawat burung perkutut di musim hujan selanjutnya yang perlu dilakukan adalah dengan memberikan beberapa jenis vitamin uh, untuk daya tahan tubuh burung perkutut tersebut, entah itu perkutut lokal maupun perkutut Bangkok. Uh, keenam memperhatikan kebersihan kandang baik pada musim hujan maupun musim kemarau memperhatikan kebersihan kandang merupakan salah satu yang perlu dilakukan, perlu di uh, lakukan setiap hari atau wajib dilakukan setiap hari. Pada saat musim hujan, uh, kandang burung perkutut dibersihkan setiap hari untuk meningkatkan kenyamanan burung di dalam kandang. Perhatikan tingkat ke kekeringan kandang sebelum masuk ke dalam untuk menghindari tumbuhnya parasit atau bakteri-bakteri atau virus yang Uh, tumbuh di dalam sangkar burung perkutut tersebut, yang ketujuh, berikanlah ramuan tradisional untuk membantu meningkatkan vitalitas dan daya tahan tubuh uh, burung perkutut di musim hujan. Maka, pemberian beberapa jenis ramuan tradisional dapat diberikan. Contoh: ramuan uh, seperti berikut, uh, seperti bisa dikasih uh, kencur, bisa dikasih jahe, merah, bisa dikasih uh, kunyit, uh, bisa dikasih lada, bisa dikasih uh, apa. Uh, bawang putih maupun bawang merah yang uh, uh, porsinya uh, sedikit saja untuk dilolohkan burung perkutut tersebut, untuk kesehatan burung perkutut tersebut. Simpan burung di dalam rumah pada saat musim kemarau. Uh, menaruh sangkar dengan burung di berbagai teras rumah, baik-baik uh, uh, saja, tapi di musim hujan burung harusnya dimasukkan ke dalam rumah, dan uh, kalau bisa dikerodong supaya tidak uh, kedinginan dan tidak. Uh, tersengat serangga-serangga seperti nyamuk lebah dan lain sebagainya itulah beberapa tip merawat burung perkutut semoga saja bermanfaat untuk kita semua ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik uh, tentang perawatan burung perkutut uh, tersebut Uh, dan tak lupa pula saya doakan semoga kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah, selalu diberi kesehatan, selalu diberi uh, kesuksesan selalu di dunia maupun di akhirat dan jangan lupa subscribe, tekan tombol di bawah ini yang warna merah dan aktifkan lonceng notifikasinya untuk berlangganan video selanjutnya. Salam Rahayu, salam Kung mania, salam persahabatan, salam silaturahmi tanpa batas, salam Kung mania, salam pak seduluran, salam eh, jabat erat selalu dari Sabang sampai Merauke. Salam Bhinneka Tunggal Ika, tetap jaya selalu untuk Indonesia dan tetap jaya selalu untuk eh, perkutut eh, lokal mania maupun perkutut bangkok mania di seluruh Indonesia. Dan tak lupa pula, saya ucapkan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.